Koktisalo ADC Chongbarino Rwgwi door-to-door campaign Khlaikha Uttar Maharani ni IPFT candidate Dhananjoy Reang Manjakha PSC chairman Sunil Debbarma Khobwi Kubun Adongrok. IPFT long live. Ini Dhananjoy Reang no bomari putinai. Dhananjoy Reang no bomari putinai. Debbarma bomari putinai. Ashlo Uttar Maharani ni IPFT candidate Dhananjoy Reang lukorok Koktisalo boroni dalbital jungsali kognok khanaka. Ashole pirlai mongo ongkhoroi lukoroni kaham soba soman kha candidate Dhananjoy Reang. Abagino Uttar Maharani ni candidate Dhananjoy Reang kok sanani thangi shaka. Amsini lukorok fani ADC Chongbarino IPFT bodol nono kabang board by kaplai khlainai henai. Tini o amsayo dur khlaiye kubangma jagao ang beraye jotno ashirwad dikha jotno anono joy khlainan bagui boro ashirwad diwe khorong me ano proshno khaika nungno jitiri ri roh khangke nungta muk khlainai abo hairo proshno ka saman bisinte ang kok saka borongno noroni ashirwad mane ang jiti khangke noroni samoisa samadan ang khlainai abo boisoi ang o local ni borok o thaini borok ang jiti thambo jaga no tongnai boroni dukho suk kho amang joto saimano borok na ka hamkhaina borok nai koloi tilang thanai ni kogri mani pore joto borok na ashirwad khlaika nungno jiti nai nungno koplai nai nuni chinta kai tongli ni ana ashirwad jangmani bage ang belai ke khushi belai ke ang khaksango belai ke borok no paiplai hambai bo maru khulum kha joto no asung IPFT Kamare babu Chini Telamran semi hirmani koktum Chini Khorang.